Maysa baro iti pidigan abrat tinalmes iti karayan. Detalye ni Bridget Mayor. Agladladingit dagiti kakabagyan ti 20 ket 7 ti tawen na ni Alan Alfante iti Barangay Suyo pidigan abra gapo ti nakapamayan ti biktima. Addaan daytoy ti diferensya iti panunot ken adda pay sakit na nga epilepsy. Basar iti kasinsin ni Alan nagturong iti karayan iti Barangay San Diego ti biktima idi Huwebes. Masansan ngamin ngagpaspasyar daytoy. Ngem saan na nga inpagarop, aday to'y meten ti maudya pan nakakita na ti kasinsin na. Pigiyan ti nakahipagalisan na unog matan, ma'am. Kung baka nagkis yung nga taidi, ma'am. So nga, kukunamot ti nakakita, ma'am, ko limutaw pa lang mat. Sa iyo munog manon. Nakita dagiti residente nga asi dagiti karayan nga agkolkolekta ti plastic ken bote ni Alan. Naigalis ti biktima iti kabatuan iso anaten nag iti karayan. Ada nakakita kanya ng residente dyan nga agpidpidot kano ti plastic. Tapos hindi ko na pang kano di igit tirayan ta agdigos. Ingano mo na ang kano mga kan rimor di taon ma'am. May saal daw ang nagsawsawar iti karayan dagiti kakabagyan ti biktima. Pasado alas 10 ti rabi iti Biyernes nasarakan dati bangkay ni Alan at tumtumpaw iti asideg ti limnedan na. Awan met ti makita ti kapulisan a foul play iti napasamak taawan ti dunor iti bagi ti biktima. Kundi ko ma'am awam ti kumalamat ti bagi na ko ma'am. Di pinaglangoy na ma'am so ti naudi nga nakikita nga kan. Dagi kusti ko ma'am dagi lang pinaka-is epilepsy no. Basar kadagiti residente iti Barangay San Diego saan laing adaytoy ti gundaway nga adanalmes kadaytoy apaset ti karayan. Iso anang ted balag ti kapulisan kadagiti residente nga agannat aglalo dagiti mapanagdidigos ita nga umadanin ti summer. Bridget Mayor, Balitang Ilocano.